Цыколайы цӕрджытӕн ӕцӕг бӕрӕгбон. Футболӕй хъазынӕн фӕрсын байгом кодтой. Кадджын мадзалы архайдтой республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз, стӕй физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Гӕбулты Владимир. Ныртӕккӕ фӕзы ис ног трибунӕтӕ, сыгъдӕг абанатӕ ӕмӕ дзаумӕттӕ раивынӕн бӕстыхӕйттӕ. Хъӕуы цӕрджытӕ ацы хъуыддагыл тынг цин кӕнынц. Фенынмӕ ӕрбацыдысты ӕнӕхъӕн бинонгай. Ног фӕз сарӕзтой Кавказы адӕмыхӕттыты культурӕ ӕмӕ спорты фестивалы цы грант рамбылдтой, уый фӕрцы. Ӕмбӕлгӕ министрады разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы куыст дарддӕр дӕр кӕндзысты. На 20 год, да, мы 2012 азмӕ ма фӕнд кӕнӕм республикӕйы районтӕй иуы ахӕм фӕз саразын. Уый тыххӕй нӕ курдиат балӕвӕрдтам. Ацы азы кӕрон та ахӕм аразгӕ кӕрдӕгӕй бамбӕрздзыстӕм спортивон скъола «Юность»-ы фӕз.